Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada para sahabat dimanapun Anda berada, kali ini saya akan berbagi video tentang ramuan herbal, bagaimana caranya untuk menyembuhkan penyakit batuk yang membandel dan untuk membersihkan paru-paru. Namun sebelumnya, jangan lupa klik tombol subscribe, like, dan komen. Kemudian ada tombol lonceng. Tujuannya adalah setiap kali saya mengupload video atau mengupload informasi, maka kalianlah yang pertama kali akan mendapatkan informasi tersebut. Langsung saja, di sini ada beberapa hal atau beberapa bahan yang harus kita sediakan. Yang pertama adalah adanya jahe, kemudian madu asli, dan selanjutnya adalah perasan air jeruk lemon. Bagaimana cara membuatnya? Terus ikuti video saya. Baik, untuk yang pertama kita bersihkan terlebih dahulu jahe. Setelah dibersihkan kemudian diiris-iris, dan inilah jahe yang telah saya iris. Selanjutnya jahe tersebut langsung kita rebus. Oke, setelah direbus dan mendidih, langsung saja kita masukkan air lemon tersebut ke dalam rebusan jahe. Kita aduk sampai mendidih. Oke, setelah mendidih langsung saja kita angkat. Baik, setelah rebusan jahe tadi matang, langsung kita tuangkan ke dalam gelas. Setelah kita tuangkan ke dalam gelas, langsung saja kita campurkan madu asli tadi. Ini madunya beku karena saya taruh di kulkas. Kemudian kita masukkan dan kita kudek atau kita kucek. Air rebusan jahe siap untuk digunakan. Namun sahabat-sahabat, yang harus perlu kalian ketahui, minuman tersebut bagus atau sehat ketika diminum sebelum sarapan setiap pagi agar mendapatkan hasil yang maksimal. Mungkin itu saja video yang dapat saya sampaikan. Mudah-mudahan bermanfaat, dan saya akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.